Ayan, maupay nga kulop, ano, mga ka-K5. Yana nga adlaw hiton kulop hiton Sabado, nakatalaan iton Drum and Lyre Competition. Yana nga tuig, ano, hiton 2026. Inin pagsaurog hiton kapatronan, ano, hiton syudad han Tacloban. Iton aton nakikit-an, tikang inin participants hiton Leyte National High School. So, hira in magtitikang na iton parada ngan niyan naman iton ira showdown, iton pinaka-final competition, ano, ngadi hiton Amphitheater Balyuan. No, so amo ini, mga ka-K5, nagtikang na iton pagparada pakadto hiton downtown, no, iton, oh, masudoy anay ini hira hiton downtown parade before, ano, iton ira showdown. So that's why nga waray pa kita nababatian nga nagtugtog na, ano, iton ibang school. So, iton naglabay in amo adto iton Leyte National High School. Pito yana, mga ka-K5, iton participants, ano, hiton aton Drum and Lyre Competition yana nga tuig. So, adi liwat iton Ridgeview Park Integrated School. So, contingent number 3 ini. Pero napaduha hira, ano, hiton linya. Ayan. Magkalain-lain nga color iton aton makikit-an. Kay ini in kaparte, ano, hiton pagsaurog han Sangyaw. Ini in usa nga activity, mga ka-K5, ngadi hiton Sangyaw Festival, ano, or Sangyaw Fiesta ngadi hiton Tacloban. So, if waray ko nagsayop, ano, is tulo nga high school iton nag-participate. The rest, ano, is mga elementary. Approaching yana, mga ka-K5, an Kapangian Central School. So far, an ikaduha la iton nag-aringasa yana, ano, mga ka-K5. Oh, waray pa kasi nagtikang, niyan pa iton pinaka-showdown nira, ano, ngadi hiton amphitheater or ngadi hiton Balyuan. So, yana in magpa-parade la ini hira. Siguro nagin lesson, ano, dida hiton last nga Mayo, ano, iton parada gihapon han mga rayna. So, it takes time, that's why. So, iba iton tema hini, mga ka-K5, ano, bagan diri hiya usual iton aton mga nakikit-an han aton mga band and lyre. Kay bagan summer vibes iton theme, ano, han Kapangian Central School. O, adi liwat iton mga lyres. Again, mga ka-K5, pito nga mga eskwelahan ngadi hiton syudad han Tacloban an magpaisan-isan, ano, hiton drum and lyre competition. So, next, mga ka-K5, iton Caibaan Elementary School, iton contingent number 5. O, Caibaan Elementary School, mga ka-K5, adi gihapon iton mga magturutdo, ano, ngadi hiton Caibaan Elementary School. Hello. Oo. Ayan, so iba liwat ini hira, mga ka-K5, violet iton tema, ano, han aton Caibaan Elementary School. So, durudamo iton participants hini nga Caibaan na. Let's see, mga ka-K5, kon hin-o iton mga, or hin-o iton pinaka-colorful. No, niyan in may-ada gihapon kita live ngadi hiton ira actual presentation ngadi hiton Balyuan. So, kikitaon naton, mga ka-K5, kon hin-o iton nakapagpreparar hin maupay ngan sugad gihapon hin-o iton may maupay nga materials yana nga tuig, ano. Oh, approaching iton, for me, ano, mga ka-K5, iton Rizal Central School. And mga iton ira tema yana, combination iton gold and red. Oo, kumbaga pa, mga ka-K5, baga-baga ini hiya hiton lava kon amo man iton ira, or iton lava, ano, iton magawas hini actually. Kay it's yellow and red. Ayan. So, kanina pa ini hira nag-prepare, tikang pa hiton alas 3, ano, or alas 2, kay actually, alas 4 magtikang, pero, oo, naabutan hin alas 5 na ngani, ano, mga ka-K5. Oo, usa pa iton nagtikang an parade. So, parade pala, waray pa iton actual nga presentation. So, adi na iton Rizal Central School, iton aton contingent number 6. So, harayo na iton agwat, ano, han nauna nga contingent. Adi na iton Velvets Drake, no? Adi gihapon iton mga supportive nga mga magturutdo, mga ka-K5. Ayan. Diri pa talaga ini 100% nga performance, ano, mga ka-K5. Okay, parade pa man la, ano. So, may-ada hira mga ginbutang hiton ira mga nawong. So, that's why usa ini iton nakakaghatag hin attractive, no, ngadi hiton aton mga players or hiton aton mga participants. So, same gihapon ngadi hiton, iba gihapon iton color han aton mga drums. O, last na ngay-an ini, mga ka-K5, ano. Ayan, so last na ini, mga ka-K5. Sige, so sugaron ta la anay kay niyan in aton gihapon tatalinguhaon, ano. Actually, adi man la gihapon ako ngadi hiton Balyuan grounds para tagan ta kamo hin, oo, iton ira bug-os nga presentation, actual presentation niyan ngadi hiton Balyuan Amphitheater, mga ka-K5. So, sige, so temporary ta la anay, tubtob la anay didi, ano, kay ma-parade la hira. Lilibuton la ngadi hiton Justice Romualdez, then makadto hiton Rizal, malibot ngadi hiton Avenida Veteranos nga kadalanan, ngan makadi balik hiton Rizal, ngan mabalik na ngadi hiton Magsaysay Boulevard, mga ka-K5, then mapwesto na ngadto hiton amphitheater o Balyuan Amphitheater. So, didto magtitikang niyan, ano, after nira pag-parade, magtitikang na iton actual presentation ngan 100% nga performance hiton aton mga participants tikang ha pito nga mga eskwelahan. Right, mga ka-K5, so bantayi niyo niyan iton aton ikaduha nga hugna iton aton live ngadi han Drum and Lyre Competition yana nga tuig 2026, kaparte hiton Sangyaw Festival activities. Nakaupod niyo ka-K5 Carlo Arisgado para han kampiyon nga mga balita, serbisyo publiko ngan kaliawan ha syudad han Tacloban ngan bug-os nga Sinirangan Visayas sa K5 News FM.